yn y gaeaf yr oedd tristwch, yn y gaeaf yr oedd tywyllwch, yn y gaeaf eddaeth gelyn I drwani ein Llywelyn. Rhwd yr hedyn ar y llethrau, rhwd y criafo ar y bryniau, rhwd y dail ar garpio glwyd, ar hwyd gwaed ar wellt Cilmeri. Colli gwaed a cholli bywyd, colli'r frwydr, colli'r hyd, colli arwyr mewn cyflafan, colli llwelyn, colli'r cyfan. Trist y dydd ar hael yn boddi, trist y fyddin yng Nghilmeri, trist y grif ar fen cydd dion, tristach gwad ar dorri chalon. Di oedd y dydd gerllaw Cilmeri, pan oedd glith y nos heb godi, di yr awr pan droes y borfa yn obennu.